roku temu, po wielu miesiącach starań o pozwolenia, udało nam się odwiedzić największą elektrownię jądrową na świecie typu czarnobylskiego. Po emisji pierwszego odcinka i rozmowach z pracownikami zakładu okazało się, że dyrekcja elektrowni oraz przewodnicy chcą spotkać się jeszcze raz. Jako nieliczni na świecie i pierwsi z kamerami uzyskaliśmy pozwolenia, aby sfilmować niepokazywane dotąd publicznie fragmenty elektrowni, jak basen wypalonego paliwa jądrowego, dach elektrowni, płyta i sterownia drugiego reaktora RBMK 1500, czy miejsce, gdzie przy użyciu specjalnych manipulatorów obsługiwane są napromieniowane elementy. Pamiętajcie, że Ignalińska Elektrownia Jądrowa była największym zakładem wyposażonym w reaktory RBMK 1500, które w szczytowym momencie były w stanie zaspokoić zapotrzebowanie energetyczne prawie że całej Litwy. Trwałe wyłączenie Ignaliny nastąpiło 31 grudnia 2009 roku w wyniku ultimatum postawionego przez Unię Europejską przed dołączeniem do niej Litwy. Całą historię zakładu tłumaczymy w pierwszym odcinku, natomiast teraz przenieśmy się na dziedziniec elektrowni zaraz za kontrolą bezpieczeństwa. Witajcie na następnej wyprawie. So we are here at the State Nuclear Power Plant. Zgadza się, czyli znajdujemy się w Ignalińskiej Elektrowni Atomowej. A kto jest z nami? Jest dzisiaj z nami Beata, która rozpoczęła ten film, pełna radości, pełna energii, ale jest również z nami ekipa History Hiking, która przygotowuje się właśnie do swojego filmu. Jest za plecami, więc odkryjemy teraz te wszystkie niezbadane miejsca, które nie zdążyliśmy odkryć ostatnio, więc zapraszamy Was serdecznie. Prowadź, Beata. Przechodzimy drugi raz tymi schodami, ponieważ udajemy się do miejsca, do szatni. Będziemy musieli całe nasze odzienie zdjąć, tak jak to miało miejsce w marcu tego roku. Pani Grażyna wydaje nam właśnie ubrania i słuchajcie, jest to ostatni rok pracy właśnie. Miesiąc nawet. Ostatni miesiąc czy rok? Miesiąc. Pierwsza warstwa już założona, czyli znowuż mamy skarpetki nałożone na piżamę i koszulka wędruje do środka. Osoba odpowiedzialna za sprzęt, w tym przypadku ja, dostała taką kartkę. Tą kartkę ma mieć cały czas przy sobie. Nie mogę jej zgubić. Grażyna przygotowuje chłopaków z History Hiking, za chwilę przygotuje resztę ubrań dla nas, ale ona za miesiąc przechodzi na emeryturę i co ciekawe, Beata powiedziała, że nie ma komu jej zastąpić, więc tak naprawdę ona zostanie trochę dłużej, ale w każdym momencie ona może odejść. I Beata powiedziała z Grażyną, że inaczej, za chwilę porozmawiamy z Grażyną przy tłumaczeniu Beaty. So, Gražina, galit prašau papasakoti, kiek jūs čia dirbat? Aš dirbu nuo 91 metų. So, I'm working from 1991. Kaip dirbau su visokių tautybių žmonėmis, kurie atvažiuoja čia. Many years working with a lot of different nationalities that come here. Ir kas iš jų netgi atvažiuodavo, aš galiu pasakyti, kokius išmeras iki šiolį jie atvažiuoja ir dar jie nešioja. Batai, drabužiai, niekas nesikeičia. Pamatau žmogų ir matau ir žinau iki šiolį. Mes viską taip pasiuvom, pritaikėm su mūsų skalbykla, atradom išeitį netgi su tokiom šukuosenom, kad išeitų jie. Ir suradom, užsakėm batus, batų iš vis 50 išmerą netgi mes radom dėl vyrų, jo, kurie yra specialiai užsakomi. Please tell the Grażyna that she has a great personality and we are so appreciate that she made an interview with us and tell her that happy retirement. Da, aš dar iš darbo dar neišeisiu. She says that I'm still going to be manęs here. neišleis. I'm not going to let you go. Dostaliśmy takie kurteczki, których na przykład nie dostaliśmy w marcu, a dlatego, że chociażby teraz będziemy mieli jedną z części tego całego przedsięwzięcia jest wejście na dach, wejście na takie balkony, które będą dosyć wysokie, ale będzie stamtąd super widok, więc zobaczycie to wszystko. No jest naprawdę ciekawe, zostańcie z nami, bo dużo się dzieje. Tu są bardzo duże restrykcje, ponieważ dalej jest elektrownia jądrowa, mimo że nieczynna, ale regulacje dalej są takie same. Przechodzimy przez główny korytarz, ten co był wtedy. To jest jedyny korytarz łączący elektrownię. Tutaj na tych wszystkich ścianach wiszą prywatne dozymetry każdego z pracowników. Tu wszędzie dookoła. W zeszłym roku szliśmy w prawo. Teraz pójdziemy w lewo.
Ponieważ elektrownia jest na etapie rozbiórki, to wszystkie elementy, które stąd wychodzą, mogą być, ale nie muszą w jakimś stopniu skażone. Idziemy właśnie do takiego miejsca, takiego magazynu to nazwę, klasy B i C, czyli pierwiastków, które tam są, które jeszcze ludziom nie zagrażają. I właśnie to jest pierwsze miejsce, do którego zwykle normalne wycieczki nie mają tutaj dostępu. Widzicie to wzgórze, które znajduje się za mną. W środku są zbiorniki, w których jest woda, która można powiedzieć jest skażona. Oni ją tam przechowują i przechowują ją mniej więcej od 83, a będą ją jeszcze przechowywać do 2035. Cały czas idziemy po Put your heads. Now do like this, like this. Let's go. Spójrzcie na tę wielką halę. W tych pudłach, ogromnych pudłach przechowane są płyny. Napromieniowane płyny, które znajdują się tu od 83 do, jak tu Beata powiedziała, najdłużej, jak to jest możliwe, żeby przechowywać się w tym miejscu, wstępnie do 35 roku. Na początku są puste pudła oczywiście w cudzysłowie. Pojemniki, dziękuję. Pojemniki, tam dalej, pojemniki, które są zapełnione. Oczywiście tu są wielkie te maszyny służące do przenoszenia tego, ale zauważcie jedną rzecz. Na wyobraźnię działa, że to jest ogromne, bardzo duże składowisko odpadów radioaktywnych, tak podpowiada nam wyobraźnia. Jeżeli weźmiemy cały czas życia elektrowni atomowej, to te pojemniki, ta hala już nie wydaje się tak wielka. Nawet jeżeli porównamy to do działalności elektrowni na przykład węglowej, gdzie sam popiół, myślę, że z rocznej produkcji zajmie mniej więcej tyle, co ta hala przez 30 lat. W normalnym trybie pracy kompletnie nie musieliby tego magazynować, bo byłoby to po prostu zbędne. Po prostu rozbierając elektrownię, no muszą mieć miejsce, gdzie by składować poszczególne napromieniowane elementy. Przed chwilą był tutaj też pan, który zajmuje się tym obszarem, pokazał mi dozymetr i tam wartość pokazywała 0. Beata nam powiedziała, że Polacy robili tutaj wentylację, więc musimy polegać na swoich rodakach. Zaczynam się obawiać. 6400 zbiorników. Tak jest. This is the first graphite that's going to be stored before we're going to measure and put the V's on it. So it's still not approved to travel to the research facility. Sytuacja wygląda tak, otworzyli nam śluzę, ponieważ w środku znajdują się specjalne takie przechowalniki, w których są różne płyny, ale i grafit. On został niedawno specjalnymi kanałami wydobyty właśnie z reaktora w celu tutaj go składowania, przebadania i potem dalszej utylizacji. Więc generalnie dlaczego mówię to nie zaglądając do środka? Ponieważ zrobię to za chwilę, ale tam istnieje już jakiś poziom radiacji, więc zrobimy to po prostu sprawnie. So what I would like to highlight, right, the process you just capture and shoot, that if we're going to take the Chernobyl case, so we might see the damaged graphite outside reached the area where it shouldn't be reached, right, so damaged it. So we here just showed you an example of how actually we can do that in the proper, normal, safety way of taking and dismantling the reactor with the graphite in it, right, storing in it later on, and do that in the proper way. We are the first in the world under the strategy, which is called immediate dismantling. I Beata zaznacza to, jakie mamy szczęście, że widzimy to jako pierwsi w ogóle na świecie właśnie taki proces. Yes. Za tymi drzwiami mieliśmy się zatrzymać, znajduje się biuro dozymetrystów. Jak pamiętacie, tutaj jeszcze pod koniec przyjdziemy po to, żeby przebadali nas oraz nasze kamery, czy nie są na przykład napromieniowane. So we spoke with you that tomorrow the Konstantin, who is in charge of the radiation control, is going to participate in the movie. He's here on his working place. We're going to capture and interview him. Nice to meet you. Okay, so first of all, we need to know how long you're working in Elektroplant. 30 лет. I'm working here around 30 years. What are you doing here? We're in this room. What is your normal day at work? Я работаю сменный персонал, так что мой и день, и ночь, и, скажем так, и дневное время я постоянно могу находиться здесь. Моя степень ответственности или зона ответственности, я отвечаю за радиационную безопасность как на территории станции, так и прилегающей 30-километровую зону. И все те процессы, которые протекают на станции и за ее пределами, я здесь вижу, мне поступает сюда вся информация, и если что-то происходит, я реагирую на эти, скажем так,
ну, скажем так, вызовы, которые там происходят. Таким вот образом. Do you have any weird situation, any dangerous situation in 30 years of your work? Any case when radiation goes very up and you have to inform every employee at the electroplant, or every shift in your career was safe? За 30 лет работы всякое случалось, но я могу сказать точно, что все те проблемы, которые были, они решались. И решались успешно, и никаких, скажем так, превышений или выбросов, скажем так, или, скажем, превышений, отклонений не было. What is your personal thoughts about shutdown of electroplant? Just what do you think about it? Ваше мнение о закрытии станции? Не надо было ее закрывать. So he thinks that we should not close it. Okay. Okay, so thank you so much for that interview and see you at episode from Visagina. Thank you so much. Thank you. Thank you. Z tym panem, z którym przed chwilą robiliśmy wywiad, będziemy widzieć się jeszcze jutro, ponieważ on ma klucze do najwyższego budynku w Visaginie. Więc jeszcze raz się They are under signalization, pojawi. under alarm. So now I have something that you don't have. I have a keys from the roof of Ignalina nuclear power plant. We're gonna climb there. There is no coffee, but we're gonna see the outside and the territory from the right and left hand side, Latvia and Belarus, and Drukshai Azers. Wow. Not good. Один лишний. Один лишний? Jedna trzeba wyjść, nie tanie. Za ciężko? To tak grubo jest. No, za 2 razy. Ну ладно, давай. Słuchajcie, tak żeby przedstawić wam skalę, wiele razy mówiliśmy o tym, jaki to jest ogromny obiekt. Słuchajcie, my jesteśmy na 40 metrach, odsunę się trochę kawałek dalej, a te kominy górują nade mną. Cała długość elektrowni to jest kilkaset metrów w jedną i drugą stronę, więc słuchajcie, to jest po prostu gigantyczne, no brakuje mi słów w tym momencie. No i dostaliśmy pozwolenie na to, żeby wejść po drabinie i tam pójść, raczej no nie mówię, że na komin, ale stanąć no na to ma, już nie pamiętam ile, ale to ze 20 metrów to tutaj będzie, nie? Żeby wejść jeszcze te 20 metrów wyżej. Ogólnie sam czubek tego komina jest na wysokości 140. No to idziemy. No i znajdujemy się piętro wyżej, czyli weszliśmy te 20 metrów po mniej więcej takiej drabinie, tylko że dużo wyższe, jaką zaraz zobaczycie. I możemy zobaczyć już, można powiedzieć, te same kominy praktycznie z samej góry, bo pamiętajcie, że pod nami jest reaktor. A tam piętro niżej została cała reszta ekipy History Hiking, Kuba, Beata, a my tutaj właśnie dzięki uprzejmości pana również przewodnika mogliśmy wejść. Cieszę się, że tutaj wbiliśmy. No. To jest znowu taki raz, słuchaj, jesteśmy na dachu elektrowni atomowej. Jądrowej. Jądrowej. No czytaliśmy wcześniej, że jest różnica, ale no to jest kolejne z takich miejsc, które do końca życia człowiek będzie pamiętał, chodząc właśnie po nich. No. Fenomenalne miejsce. Za mną jest jezioro Drukczaj i właśnie to jezioro było bardzo istotne, ponieważ obok znajdowała się elektrownia jądrowa i właśnie wodę z tego jeziora wykorzystywano do chłodzenia. I jak się przypatrzycie, to są tutaj takie dwa kanały. Jeden jest tu, drugi jest tam. Ponieważ jednym kanałem woda została pobierana, a drugim kanałem woda została wydalana. Generalnie, jak pracowała elektrownia, woda była na tyle ciepła, że nigdy nie zamarzała w tym jeziorku. A chłopaki teraz oczywiście starają się wyjść jeszcze wyżej, a ja stojąc na tym mam portki pełne portki. Teraz pan nam powiedział, żebyśmy zobaczyli, jaka to jest piękna infrastruktura i nie da się nie zgodzić. Tutaj jest główna droga, która prowadzi właśnie do Visaginy. No zresztą nią przyjechaliście i widzieliście. Tutaj są budynki, ale co to są za budynki? diesel
Dieselna stacja. Aha, czyli taka motorownia, można powiedzieć, że Da. dieselna stacja. Teraz popatrz, вот там, dzisiaj posnimy tam, вот там B3-4, gdzie wszystko odchody. Czyli wszystkie odpady, tak, Da, które są da. składowane, czyli tam jest takie wysypisko odpadów, jak zobaczycie. To, co teraz przybliżyłem na maksa, jest to takie wysypisko na kasety radioaktywne. Jak widzicie, u góry chyba są przykryte jakimś, albo to jest ciężkim metalem, albo betonem. Całe jest otoczone właśnie murem. My jesteśmy teraz na dachu. Jak to jest daleko, jak to oddale. Widzicie? Jest to bardzo daleko. No i właśnie tam przechowują te kasety, a tam jest to złomowisko właśnie na metale radioaktywne, między innymi, co pan powiedział, a tutaj mamy reaktor drugi. No i cała ta infrastruktura tutaj. Kominy robią ogromne wrażenie, co? No właśnie staram się złapać cały komin ciebie i mam efekt taki, że jest tylko twoja głowa i resztę kominu. To podejdę bliżej, nie będzie widać już kominu, a my musimy schodzić, bo no, zostawiliśmy trochę wycieczkę i przewodnik nam dalej, ucieka. tak. Chodźmy. Go, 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 open. See you later, alligator. Nie wiem, gdzie Do idziemy. swidania. It's very good. It's very good that you don't know. This is why it works, you know? This is why it is special that you don't know where you're going. See, then you're gonna turn left. Then you're gonna turn right. Zadzwonimy do kogoś? Yeah. Co to jest? KGB. Please welcome. No, that's not turbiny. O, stary. Za mną w tle zespół pomp, które tłoczyły wodę właśnie do reaktora RBMK. Mianowicie woda przechodziła przez jego rdzeń, wychodziła do góry, tam się skraplała i z powrotem wracała. Mamy tutaj 4 pompy. Generalnie pracowały dwie były rezerwowe, akurat tutaj jedna była wtedy w remoncie i taki zespół pomp był zdublowany jakby z drugiej strony, czyli mieliśmy tak naprawdę 8 pomp na jeden reaktor. Jest to niesamowite, że my to możemy zobaczyć, ponieważ niedługo to wszystko zostanie po prostu stąd zabrane. Spójrzcie, za mną znajduje się suwnica, no nieodłączny element właśnie w takim bloku, ponieważ wszystkie rzeczy, które tu są bardzo ciężkie praktycznie, żeby przeprowadzać na nich jakiekolwiek prace konserwujące, no to człowiek tego nie podniesie, dlatego ona istnieje i jest tutaj, że podczas właśnie prac wyłączania tych pomp właśnie, dobrze, że mi podpowiedziałeś za kamery, tak, mam swojego suflera, one podjeżdżały nad te pompy i na przykład trzeba było zdjąć to wieko u góry, no i dzięki czemu mogli się tam ludzie dostać i zrobić to, co trzeba, więc no w wielu właśnie takich halach można znaleźć w elektrowniach atomowych, ale sądzę, że nie tylko właśnie takie suwnice. This is modules from the right. This is kind of, but that's not an original. But this is again an example of how the original looked like. Why the metal going to change the color? Because this is zirconium. Zirconium under the very hot temperature. Zirconium melting point is 2000 degrees Celsius, right? And then the melting point, yeah, it's okay. You're coming closer to the source, so it has reaction. Give it to me. Yeah, obviously. So that's why under the temperature it's going to change the color and become very beautiful like this, okay? So pay attention on that. So what you see here is water. Each and every fuel assembly, we're going to take out of the reactor, put it into the water and hold it there for 5 years to cool down. The radiation level is going to drop and then we're going to take it out, put it in the hot cell, a hot cell which is now going to visit with you guys, and you will see something that is going to cut. This is a simulator where operator is going to just handle the hands and actually regulated knife. We're going to cut it into 2 halves, right? So 2 halves and put those bundles into the basket. We're going to wait for the cask. The cask will arrive at this platform, okay? We're going to prepare the cask
and only then put it inside the water, where later on we're going to connect it with the basket, take it out on this platform again, hold it and keep it for months, then test it, and only the dosimeter is going to write down the visa when the cask 118 tons of weight is going to travel into the B1, so interim spent fuel storage facility. And this is uranium-235. Doszliśmy teraz do miejsca, gdzie w środku jest robot, w skrócie. Tutaj są manipulatory, używając których możemy poruszać jego ramieniami, ale po co to wszystko jest? Po to, że jeżeli tutaj trafią jakieś radioaktywne cząstki metalu i tak dalej, one są, słuchajcie, cięte na mniejsze części po to, aby je zapakować w pojemniki, a następnie po prostu dać do przechowalnika. Więc cały ten sprzęt, te manipulatory, cała ta konsola, którą tutaj widzicie, służy do obsługi robotów za tą grubą szybą. Jakub, ничего себе! Ale źle czy dobrze? Да, молодец. Podniosłem coś w środku. Аккуратно только поставь, аккуратно поставь, Якуб. A to samo miejsce? Давай на то самое место, конечно. Carefully down. Молодец. And what is this? I have no idea. This is for the operators? This is radioactive Absolutely. or no? How is it possible? No. This is the window that's going to protect you from alpha and beta. Yeah, I know, but this is what I lift. Yes, It is radioactive? Absolutely. Ej, świetnie. Może, nie wiem, dla większości z was może nie, ale na przykład ja się ultra jaram, że mogłem manipulować czymś, co jest radioaktywne, tak? Dziękuję, wrażenia. Także żegnamy się z jednym z przewodników, a teraz idziemy z Beatą do reaktora. Zobaczcie, Beata za każdym razem jak przechodzi, to wyciera buty po to, aby nie przenosić tych promieniotwórczych pierwiastków. My omijamy, ponieważ mamy nakładki na buty. Now inhale. Inhale in the middle. That's in the middle. But this is from the welding or cutting. Obviously. Taste it. Come over here straight away. So this is the depths of the reactor. You're going to see the zero level, right? Whoa. And the 24. That's how deep the reactor is, okay? It's very deep. We're going to put fuel assembly inside the panel and prepare the whole 24, okay? And with the machine, we're gonna then put inside the channel. Okay. Only after that, all right? At the back, you're going to see something very impressive reactor. More impressive? Yeah. It's more. A to jest reaktor. No. Jesteśmy w końcu na tym miejscu. Drugi raz i wtedy teraz jesteśmy na całym reaktorze, pamiętasz? Tamten już był częściowo rozpoczęty, Tak, było go coś tam rozbieranie. było, no. A tutaj mamy całkowicie, jak to się nazywa? No. Te kwadraciki mamy. No to są te pokrywy, że tak powiem, co nie? Je widać tam, widzisz? Tu stoją, o, w tym miejscu. Stoimy właśnie na płycie reaktora RBMK 1500, najmocniejszego i największego na całym świecie i nie oszukamy się. Słuchajcie, patrząc pod nasze nogi możecie zauważyć dużą liczbę różnych kolorów. Te szare płytki, nazwę je tak roboczo, to są po prostu kanały paliwowe. W środku było paliwo jądrowe. Jeżeli chodzi o te kolorowe, to były pręty kontrolne. Te żółte to mamy pręty kontrolne manualne. Niebieskie to były automatyczne, a czerwone to były awaryjne, czyli właśnie te, które zostały zrzucone na Ukrainie w 1986 roku. Jeszcze chodząc tutaj dookoła możecie zobaczyć, jest taka linia dookoła niebiesko-żółta i tutaj akurat nie ma żadnych prętów. To były koordynaty dla maszyny, która niegdyś tutaj wisiała, tylko że po prostu, no wiecie, ta cała elektrownia jest jakby w stanie likwidacji, już ją zabrali, ale maszyna była w stanie podjechać pod taki kanał, wyciągnąć ze środka pręt, wymienić go na świeży, czyli jakby przeładować paliwo, że tak powiem, a tamten oddać właśnie do basenów. Tylko że była jedna zasadnicza i bardzo duża różnica od innych typów reaktorów. Mogli to zrobić bez wyłączania go, czyli po prostu reaktor działał, produkował prąd, moc, a oni wyciągali sobie jeden pręt paliwowy.
Także słuchajcie, niesamowite miejsce w Ignalińskiej Elektrowni Jądrowej. No i pewnie już nieraz zobaczyliście, że ktoś z nami chodzi. Nie są to nasi dziwni fanowie, którzy chodzą bez sensu za nami, tylko jest to profesjonalna grupa History Hiking. Ale trochę waszymi fanami też jesteśmy. O, proszę. dzięki, z którą kręcimy dzisiaj materiał, więc jeśli chcecie zobaczyć, co oni zrobili i jak to było ciekawe, naprawdę mają ciekawy materiał, to wbijajcie do nich na History Hiking, no, żeby obserwować ich, zasubskrybować ich i zobaczyć ten odcinek. A spotykamy się na Litwie. Na Litwie, Jesteśmy na reaktorze jądrowym, więc spotkanie nietypowe, nietuzinkowe i strasznie ciekawe dla miłośników urbexu, historii, tak, podróży. Nic, tylko oglądać. Zawsze tak na koniec, na wyjściu odwracam się, bo mam wrażenie, że to mój ostatni raz, kiedy widzę RBMK i no chyba tak tym razem jest, wiecie? Sztos. Znajdujemy się w sterowni bloku drugiego reaktora w Ignalinie. 1500 MW. Ta liczba pokazywała się tutaj, bądź właśnie tam na drugim wyświetlaczu. O co chodzi z tymi wszystkimi guzikami oraz z tymi wskaźnikami tam na ścianie? Słuchajcie, to jest odzorowanie, że tak powiem, płyty reaktora, który posiada ileś tam takich jakby swoich obszarów. Jedną ręką jesteśmy w stanie kontrolować tylko do 5 guzików, tak? Bo no, po prostu nie mamy więcej palców. Natomiast do czego to wszystko służy? Czerwone to są pręty awaryjne, niebieskie to są automatyczne, żółte to są manualne. I teraz, jeżeli chcielibyśmy, załóżmy, przyspieszyć pracę reaktora w znaczeniu takim, żeby ta moc wzrosła, to naciskaliśmy jakąś tam grupę tych prętów i tym przyciskiem, tak, mogliśmy to albo wpuścić je głębiej, albo je wyciągnąć. Wyciągnęliśmy dany pręt. Przez reaktor przepływała większa liczba neutronów, czyli generował on więcej mocy. Jedyna zasada była taka, że te przyciski można było zostawić, natomiast to zawsze trzeba było odklikać, tak? I wtedy w momencie, kiedy tu dokonaliśmy jakąś inną zmianę, patrzyliśmy, czy moc wzrasta oraz w jaki sposób zachowuje się reszta reaktora. Patrząc na tą tablicę, może zaraz do niej podejdziemy. Na tej tablicy mamy powtórzone dokładnie to samo co tam, z tą różnicą, że te wskaźniki pokazują nam, jak głęboko wsunęliśmy dany pręt lub wyciągnęliśmy dany pręt z reaktora. Jeżeli w momencie, kiedy coś jest nie halo, to tutaj, słuchajcie, był taki bardzo ważny jeden guzik. Pewnie go znacie z Czarnobyla, AZ5. W tym przypadku nazywał się on AZ1, więc przekręcając go w tę stronę, jesteśmy w stanie wyłączyć całą elektrownię, ale może cały reaktor, ale może zdarzyć się tak, że załóżmy ten guzik nie działa, więc tutaj mamy AZ3, AZ2 albo AZ3, bo ich było dużo, który już jest na klucz i to jest taki jakby awaryjny dla tego. No generalnie trochę się nagadałem, ale właśnie te dwa miejsca są najważniejsze tutaj w całej sterowni. Więc kabelków, co? No. Nice? You like it? Imagine to fix it. No? Oj. Ten napis, który jest oryginalny tak naprawdę od momentu powstania tej elektrowni, ale w jakim miejscu się znajdujemy? Mianowicie to właśnie tutaj dochodziło do transformacji prądu, na przykład na 230 V, czyli tak jak teraz na Litwie, czy w stronę europejską. Ewentualnie z Litwy można było stąd jeszcze, przecież ten prąd był transportowany do Białorusi czy do Rosji, gdzie ten prąd trzeba by było zmienić, jakby przemodulować, przez co tam tutaj właśnie dochodziło do tej transformacji i dalej stąd liniami wysokiego napięcia było to rozprowadzane właśnie między innymi na teraz kraje europejskie, no i na Białoruś czy do Rosji.
Powoli dobiega końca nasza druga wizyta w ignalińskiej elektrowni jądrowej, ale to nie koniec przygody z atomem. W kolejnym odcinku wybierzemy się do Wizaginy, czyli miasta wybudowanego podobnie jak czarnobylska Prypeć dla pracowników elektrowni. Poznacie również kolejnych nowych bohaterów tej wyprawy oraz porozmawiamy z mieszkańcami atomowego miasta. Na koniec dodam jeszcze, że jeżeli ten odcinek ogląda osoba posiadająca kompetencje i kwalifikacje do pracy w obiekcie jądrowym i zainteresowana jest pracą w Ignalinie, to dowiedzieliśmy się, że cały czas jest prowadzony nabór. Jednocześnie dziękujemy wszystkim pracownikom elektrowni za fachową i nieocenioną pomoc przy realizacji tego odcinka. You capturing me secretly, oh my goodness, you not even ask for my permission. Я надеюсь, ты это не снимал. To się nagrywało. I tutaj kończy się nasza wyprawa po ogromnej elektrowni ignalińskiej. Słuchajcie, było nas mnogo, bardzo dziękujemy Beacie, dziękujemy chłopakom z History Hiking i dziękujemy wam! Pamiętajcie o tym, żeby znaleźć naszego Patronite'a oraz na urbexhistory.pl. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie! I fajnie. Mamy to!